Kulumbaika, ang norong nitipo entertainment YouTube channel tau te busong. Ini norong tani hai koekta kok sana ni paika. Tapre pusong norok puila ni simi paita jora loi kunanan chai tukdi. Tini ni kok nai Tripura ni koekta kok na tuin chanai. Sini Tripura wo Kubang borok. Kubang jaga sini borok. NETA leader sinjanai rok borok. Sakthari samung thangya. Abono tui borok Kubang borok kok sil salmani. Abono tui norong sawi pusong na bagai chai khalo loi kunanan chai tukdi. Kubang school rogo master rok thangya. Student ছাত্র রক পরি জায়গা অবন তুই নগো তং তুই নগো বেতন রক খসলাই তঙ্গো কোনো ছাত্র রং থাঙ্গই ফুরুং মুং কুরৈ ফুরুং জায়গা ও হাই ক রক সিল সাজা কমা ন ককটং রহকা মেসেজ রক রহবাইকা কবমা গার্জিয়ানস রকবু তে কাইসা তাউতে বুক সং মেন কক রক গাই HIV কবংমা সিনি বর রক মানজাগৈ তংখা বেলাইkai বাংসুকা কবমা ডাক্তার রক মেসেজ খাইহকা অব কিসানি ni channel লিবিসিং তুই সাকলাই দি নাকে তাউতে বুংসং ওয়ানামা সিংসা সিনি তাবুক নেক্সট জেনারেশন ফাইনে রক বেলাইkai wana masingsa kubangma positive manjak ni sawo HIV positive belaikai bangkhat doctor rok obo hai kisa norong ni channel ni bising tui saklai di hinoi ano message rohoka kubangma no happen ang jora rok ma ya norok bai saklaina ni bagoi obo kok rong no share kana ni bagoi belaikai wana masingsa sini tabuk ni sikla sikli rok phainai kubangma takhok rok lomnai rok norok kisa sangnogo himna ningkai wanjogoi agdi hindi belaikai no wana masingsa din hamya phai tongo obo rong no norok Laikuli himna ni khaidi leaders rok tabuk hungsa kok salia obno tuibur saka kobongma sini Tripura area wo je ADC area hini 6 schedule area norok saimana ADC hini himjago obono tuiyoi kobongma sinai nungnai rok sini NETA leader sinjangai rok borok kok sanai kuroi MONTRI mani chup siring thamaika kok salia o je ADC area no tabuk Kolanpur high Khwai high jaga rogo ADC area no general khayut langni thangtong abono rok busuk drop tui saiman saimiya kintu kubangma borok je engjagoi tongnai rok sahai tongo yang Melogor side Bisramgonjo side aboni pore Jirenia Champongnagar Dasara hai kubangma jaga tongo thai wanji bai nangjak o wanji bai ari nangjak sin ADC area no a jaga ni je popular jaga je kaham wanji rok kisa kaham tongo obono nai borok general sramit langi thangi tongo hai kai chini tabuk Tripura wo tabuk BJP bai Tripura motha FDP milijak kintu borok kaisa kok obno tui saya sring obno tui belai wan laijak chini ongkosong tongnai sijak nungjak rok obno tui kok kusaro ano kisnor kya saklai ei baksa agri khai tongnai job khai tongnai rok bu sakri ni phaya kai chuak maikam nunglayo nini tas thonglayo jande munda thonglai mani obo hai kok toma mangse ani thani telephone chalphakai kubangma phai tongo tei whatsapp o message rok rohori tongo kisa takok nong saklai disini Tripura lokurong no tong kahamo tongnani bagoi kaham tongnani bagoi kubangma boro rok no ang kubangma kok saklai yo norbo kaham tongdi kaham kurungkai busango apna chakdi tei leaders NETA hoda hani tongnai rok norok bu kisa obo hai rok no tui naikoli tui khai belai chanai obo no kok kusal mung tongnai belai nangkungmani kok no ang sanan ni tongo angbu sikam siminu কিন্তু তিনি যে kubangma doctor rok ano message khayoka NETA leaders ex MP MLA rok agi minister chai thangjak abai sini Tripura ni bisingo butongo borok ano phone kai sawo sini Tripura hano Tripura sana biang tlangna naika agi CPM rok si khailangka 35 বছর CPM rok ADC area no general ramlangkha tabuk Tripura mo thale sung chini geta Tripura ADC area no khainai ba je ADC be nangjak general area o Tripura tongnai rong bu ADC khaiki benai ba geta Tripura no dabai na hini samani ulta si ADC sit langjagoi tongu general owai hini kubangma je saiman nai sigito rok educated person borok ano phone khai saklai tongu abo belai khenu wana ma singsa tauktai buksong norok bobo haingja comments pikai saklai dano noroni comments no ang nasingui tongo nor sahoti ano kaham hamya e bowani phone number nor ni thani reject tongo noroni para to besi rogo tamungui tongo obo hairong no rutu gui norok ano call khai saklai nan khaidi joto ninu ang kok sanani bagoi chai tongnai joto baino saklai tongo ang Tripura ni kubangma kaham saiman sungnai borok bai kok salainai sung bodi sawo thangnai sini Tripura rok phainai next generation no sung buyang thangnai chere rok drugs chawoi HIV positive bai tongsinai thuibai sinai o jinis no sung wam sungnai abo belai khen guruttopurno kok tini norong thani saka norok share khai dio video no share khai joto lukurong no phunungnan chai tokdi tei subscribe khana rok phurungri di baksa sakra rok sia oma borok phone chi khaina rungya number rok khaina rungya video simi no go ni sawo ni bising tikai ingkai borno bu kaisa no phurungri nan ni chai tokdi tei hamjamung ridi joto no tei norok logiri tongdi ni susto tongdi norok joto no kaham kurung tongdi tini ni bagoi joto no khulumbai kya